Чӑваш Ен ачисем Мускавра палӑрнӑ. Марина Иванова ячӗпе хисепленекен «Авангард» шоу-балет ушкӑнӗ ҫӗршыв шайӗнчи чир спорт ӑмӑртӑвӗсенчен таврӑннӑ. Ҫамрӑк ташӑҫӑсем ултӑ енпе малти вырӑна тухма пултарнӑ. Хулари, республикӑри пӗр уяв та «Авангард» ушкӑнӗсӗр иртмест пулӗ. Эстрада ташшисен ансамблӗ кашни куракана хӑйӗн ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерсе тыткӑнлама пултарать. Ҫамрӑксен репертуарӗнче пӗр харӑсах тӗрлӗ халӑх ташшин хусканӑвӗсене курма пулать. «Авангард» ушкӑн темиҫе ӑрӑва ҫыхӑнтарса пырать. Паянхи педагогсем темиҫе ҫул каялла хӑйсем те ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчекенсем пулнӑ. Ҫавӑнпах вӗсем ачасене ҫур сӑмахран ӑнланаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ тӑвас тесен эрнере тӑватӑ-пилӗк хут та ӑсталӑх лаҫҫине ҫӳреме хатӗр пулмалла теҫҫӗ ачасем. Хастарсем ҫулсеренех ҫӗршыв, тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче республика чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче «В сказку с жар-птицей», «Твой выход», «Наследие России» тата ытти вун-вун ӑмӑрту. Ҫамрӑксенче пуласлӑх тесе ахальтен каламаҫҫӗ. «Авангард» ушкӑнне ҫӳрекенсем вара ҫитӗнсен хӑйсен ушкӑнӗн сумлӑ ятне ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче малалла сарасшӑн. Хореограф ӗҫне алла илсе вӗсем ачасене ташӑ тӗнчин тӗрлӗ енӗпе тарӑнрах паллаштарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.